Minun puolesta isegi see, mis mun praegu seljas on, niimoodi võis välja näha, siin natukene jõukam linnakodanik, natukene jõukam kaupmees ja miks mitte ka üks apteeker. Kõige poolest apteeker hakkabki niimoodi välja nägema selles filmis, mille eeltöö on praegu käimas, aga ma olen viides natukene uhkemalt, eputavamalt kui võibolla apteeker oleks tegelikult olnud, nimelt seda, ütleme siis mütsi. Annab kanda ka täpselt nagu tavalist kapuutsi, aga mingil ajal siis mehed, kelle veri oli natukene edevam kui tavaliselt kui teistel, nad leidsid, et selle annab niimoodi uljalt siia külge endale siduda sellise väikse aktsendina, lisandina juurde, et pisut šikim välja näha. Noh, nii nad moed tavaliselt tekivad. Näita seda, kui isa lõi mulle mõõda. Sinul ei ole mingit õigust minu õega niimoodi kohtuda! Tüdruk, kuidas sa jooksid niimoodi kirikust ära? Kirikust meelitad tüdruku ära! Ai, rumal laps! Ei, tüdruk, ära! Keegi saadki habemaja järele! Aitame! On apteegis kuskil mingisugus salvi või määret, see on väike aav, see ei ole midagi. Aise eest võitles, ikka võitles. Nagu me nägime, inimesed olid nagu väga keevalised. See on ka üks asi, mida ma olen ise kirjutades üritanud silmas pidada, et keskajal ühes küljes me näeme nagu väga palju järele mõtlemist, süvenemist asjadesse. Asju tuli teha põhjalikult süvenenud, et nad kestma jääksid. Inimesele antud aeg oli väga üürike ja väga kiiresti võis see katkeda. Aga samas on keskel omane ka väga suur selline kärsitus, lapsemeelsus, tihti peale lihtsameelsus. Vahe sõditi väga tühiste asjade pärast, tülid olid kerged tekkima. Selles meie loos koolas veri. Vere laskmine oli muidugi suur kuritegu. Veri oli püha, veres oli inimese hingejõud. Mõnede teooriate järgi isegi inimese hing oli veres. Vere laskmise õigus oli antud Jumalalt kuningale. Kuningas andis selle õigusega siis edasi. Tallinnas konkreetselt Lüübiki õigusega. Taani kuningas oli Raele annud õiguse pidada verekohut ehk mõõgakohut. Aga see inimeste selline keevalisus, lapsemeelsus. Mulle vist kirik ise on täiesti erine ehitis. See on tegelikult keskaegse Tallinna kõige võimsam arhitektuurne saavutus. Loomulikult selle sama torni järgi navigeeriti Soome lahel, mitte Tallinna lahel. Ehk ta ehitetigi just selle rehkendusega, et kui kaab silmist viimane Soome kivist laid, siis hakkad nägema see torni tipp. Et sa võiks kinda peale loovida sisse Tallinna sadamas. Ja see oligi põhjus, miks tuli ehitada torni kõrge. Sellal, kui Melkor tegutseb, kirik ei ole veel oma täites mõõtmetes ja tuleb veidike hiljem. Millal täpselt tornikiiver valmis saadi, ka selle kohta on mõningad eri arvamused. Aga kindel on see, et mõnda aega oli see maailma kõige kõrge moone. Kuni sinna maani, mil välk lõi torni ja taastatud torn ei olnud enam kõige kõrge.